28. April 1945. Mit dem fast vollständigen Zusammenbruch der deutschen Streitkräfte schließt sich in hohem Tempo eine Schlinge sowjetischer Streitkräfte um Berlin zu. Innerhalb von 24 Stunden wird der deutsche Widerstand jede Möglichkeit verlieren, Dr. Lohmann weiterhin versteckt zu halten. Du musst ihnen jetzt helfen, indem du ihn sofort aus der Stadt herausschleust. Wir glauben, dass der Flugplatz Tempelhof deine beste Fluchtmöglichkeit darstellt. Diese Strategie ist zwar äußerst riskant, aber in den Flugplatz einzudringen und ein Flugzeug zu stehlen, ist ein derart unerwartetes Manöver, dass es sogar funktionieren kann. Triff dich an den angegebenen Koordinaten mit den deutschen Widerstandskämpfern, die Dr. Lohmann in Gewahrsam haben, und hol dann auf deinem Weg zum Flugplatz deinen Piloten im Gebiet Schöneberg ab. Okay, wir haben den Professor. Jetzt brauchen wir den Piloten und dann raus hier, wie ihr Amerikaner sagt. Das sieht übel aus. War das unser Pilot? Ja, und ich fürchte, es gibt jetzt keinen mehr, der uns rausfliegen könnte. Wohin werden sie ihn zum Verhör bringen? Weiß nicht. Vielleicht wissen es die Einheimischen. Wieso? Erzähl mir alles, was du weißt. Ich schneide ihnen den Weg ab und hole ihn zurück. Der Pilot vun düsse. Ein Konvoi. Und do muss ich die Kommandoeinheit ausschalten. Alter, wie befind ich mich? Do unten irgendwo. Ey, Leute, wir marschieren schleunig zu der Route, oder? Aber halt noch. Oh Gott. Die Pfeife bleibt überall hängen. Die Kommandoeinheit. Wann kommt die? Seid ihr da hinten? Oder sausen die da vorbei? Gute Frage, gell? Weil ich bin da hinten. Ich glaub, der Vater hat ein bisschen eingeboten, ha? Da sind schon. Der hat die Burg türmen. Oh Scheiße, der geht nach hinten los. Wirst sehen. Wobei, die sind blind, gell? Blinder wie der Maulwurf. Und tot. Ivan, warte mal. Möcht eine Kugel verpassen. Grad untersuchen. Moment. Oh, Kacke. Die trifft ganz gut. Wo rennen die do? Oha. Ich glaab, da wird was geboten da drin. Und die Herrschaften, habt ihr gedacht uff die Tür? Dann schaue mer noch. Verrückt doch. Da geht noch en Rambo. Ja, ja, geh mit da rein, ne? Schaut nix aus, gell? Aber tut ans. Und Mann, wo ist der Pilot? Ist er das? Okay, gut, du nix, Pilot. Jawohl. Der Pilot in Not. Ja, Bruder, wie schaut's denn aus? Brauchst Geleitschutz? Ich bin ein bisschen weit und breit. Gehen wir. Nein, bitte! Mein Bruder! Sie halten ihn im Lager gefangen. Wir müssen ihn retten. Tut mir leid. Ich habe den Befehl, Dr. Lohmann aus Berlin herauszubringen. Er ist wichtiger als dein Bruder. Ohne mich kommt keiner raus. Und ich sage, wir gehen nicht ohne ihn. Ich weiß, dass er noch lebt. Ich muss es einfach glauben. Wie heißt du? Thomas. Okay, Thomas. Sag mir, was du über dieses Lager weißt. Alles. Oh Gott, der Tommy und sein blöder Bruder. War ein guter Plan. Ach so, der ist da drin, wie passend. Da drin hab ich schon ein bisschen aufgeräumt. Ja, wer schleicht denn da? Иду! Иду, товарищ! Стоять! Kaputto, tät ich sagen. Du dumme Sau. Oh, du, schaut aus. Wer rennt noch blöd hier? Ja, da, die lacht nimmer. Der lacht da nimmer. Und wie schaut's aus? Und der Witzeerzähler. Brüderlein, wo bist denn? Der Tommy sucht dich. Und? Ist das der Bruder oder der Feind? War Feind. Ja, wie schaut denn du aus? Was is denn hammi? Ja, wo is denn Ihr Bruder? Im letzten Eck oder was? Hey, Brüderchen. Stefan? Ja? Wer bist du? Der Heilige Geist. Ein Freund deines Bruders. Thomas ist bei dir? Er wartet auf mich. Wir sind unterwegs zum Flughafen. Komm schon, begleite uns. Nein, ich kann Berlin nicht verlassen. Zu viele Leute sind auf meine Hilfe angewiesen. Geh nur, mir wird schon nichts passieren. Du, geh mal, gibt gleich Watschen. Pass auf, Sauerkraut. So, jetzt triff ich wieder mal den Piloten. Guter Plan. Aber Tommy, dafür kriegt er Watschen. Der Pilot is ja noch woanders. Wart mal, bist du da? Ja, der befindet sich. Ja, wo is denn der? Da drüben irgendwo. Aha, der Lump. Oha. Der schoss ja scharf. Aber wir schießen schärfer. Eventuell. Komm, Bruder, die Schnauze gstopft. Tommy, wo bist denn? Kannst mir ruhig ein bissel entgegenkommen, damit ich dich nicht suche. Sonst is der Ski. Ah ja, zurückziehen. Da hinten aussehen. Und Tommy, bleibt er da? Oder trau ich den? Folgen. Folge mir. Fällt mir nix gut. Höchstwahrscheinlich knallt en gleich ab. Warte hier und warte dort. Wie schaut's da hinten aus? Wobei höchstwahrscheinlich eh keiner kommt, oder? Auf die paar Meter. Außer er vielleicht. Mit dem Loch im Schädel. Der hat sich aber auch grad verlaufen. Moment, ich hab ihn schon gesehen. War's ein Sniper? Nein. Gut, hab mich getäuscht. Also Tommy, Schädel einziehen. Wo bist du? Das Platzl do könnt ein bissel haarig werden. Ja, doch, der Rattermann, wie schaut's denn aus? Steht da mit. Was ist für ein Sniper? Warte hier. Tommy, du wart einmal. Ich klär das. Gott, der Tommy ist vor lauter Baum, sieht nix. Der fix, der Kleine do. Der fix. Der steht da noch. Für Stalingrad. Nicht mein Problem. Folge mir! Tommy, wie schnell bist denn? Wobei der Sniper, kann ma wurscht sei. Geh mit. Ich tu mich sau drauf tätig. Hätt er rot besoffen. Der hat das Wupp nicht.